Gong, si gong, si gong, si gong. Selamat tahun baru Imlek yang ke-2572. Tahun baru Cina atau Imlek sangat identik dengan Sio, yaitu hewan untuk menyebut setiap tahunnya. Dan tahun ini merupakan tahun kerbau logam. Kerbau sendiri merupakan hewan yang kuat, ia biasa bekerja keras, setia, tanggung jawab, dan selalu menyelesaikan apapun yang sudah ia mulai. Tahun kerbau logam ini juga merupakan pemulihan dari tahun sebelumnya, yaitu tikus logam. Dalam astrologi Cina, Sio merupakan 12 hewan yang mewakili tahun, bulan, dan jam tertentu. Dimulai dari tikus, kerbau, macan, kelinci, naga, ular, kuda, kambing, monyet, ayam, anjing, dan babi. Masing-masing Sio akan terulang selama 12 tahun. Bagi orang-orang Tionghoa, tahun baru Imlek merupakan hari yang sangat penting, bahkan jauh lebih istimewa dibanding tahun baru Masehi 1 Januari. Mereka merayakan tahun baru ini dengan kebiasaan serta mitos-mitos yang masih diyakini hingga kini. Imlek identik dengan warna merah. Saat merayakan hari Imlek, orang-orang menggunakan baju berwarna merah atau warna cerah lainnya. Ini karena merah melambangkan kebaikan dan kesejahteraan yang menunjukkan kegembiraan serta semangat yang membawa nasib baik. Sebaliknya, warna putih dan hitam dihindari untuk digunakan saat merayakan Imlek, sebab warna ini digunakan orang Tionghoa saat berkabung dan melayat ke rumah duka. Kebiasaan ganyapu rumah ini awalnya berasal dari kisah pedagang dengan pelayan yang digadang-gadang merupakan Dewi Rezeki. Pada hari Xinjia, pelayan ini berubah menjadi kecil dan bersembunyi di tumpukan sampah yang kemudian dibuang oleh sang pedagang. Sejak saat itu, pedagang berangsur-angsur menjadi miskin. Yang kemudian cerita ini dipercaya hingga kini untuk tidak menyapu atau membuang sampah saat hari Imlek, karena dipercaya akan membuang rezeki yang sudah didapatkan. Tapi, kalau ingin tetap bersih, diusahakan agar tidak membuang debu atau sampah keluar rumah. Ketika merayakan Imlek, masyarakat Tionghoa tidak diperbolehkan untuk menggunting rambut atau kuku. Mitosnya, dapat membawa sial, memperpendek umur, serta memotong rezeki selama setahun ke depan. Hanya saja, sebelum Imlek disarankan untuk menggunting rambut sebagai simbol membuang seluruh kesialan dan beban yang ada di tahun sebelumnya. Yang selanjutnya, angpau. Perayaan Imlek identik banget sama bagi-bagi dari para tetua pakai amplop merah. Ternyata yang boleh ngasih angpau cuma yang udah nikah loh. Meskipun sudah mapan dan dewasa, tapi kalau belum menikah, bakal terus terima angpau dari kerabatnya. Hal tersebut dipercaya akan menjauhkan si lajang dari jodohnya. Alasan yang sebenarnya adalah dalam budaya Tionghoa, orang yang sudah menikah dianggap telah mapan dan secara ekonomi lebih baik dari yang belum menikah. Jeruk merupakan buah yang identik dengan hari Imlek. Jika makan jeruk yang manis akan mendatangkan keberuntungan. Sebaliknya, kalau makan jeruk yang asam, konon hal tersebut akan membawa kesialan. Dalam bahasa dialek Cantonis, pelafalan jeruk Mandarin terdengar seperti emas, sehingga membawa hantaran jeruk dianggap membawa keberuntungan bagi tuan rumah. Kisah seram sering dikaitkan dengan kematian. Menurut kepercayaan, apa yang terjadi pada malam tahun baru akan menggambarkan apa yang terjadi sepanjang tahun berikutnya. Makanya, kata-kata buruk dan cerita seram sangat dilarang untuk diceritakan. Yang terakhir, hujan. Bagi sebagian wilayah, turunnya hujan akan menimbulkan masalah. Namun, pada hari Imlek, hujan yang turun dianggap berkah untuk tahun yang akan datang. Menurut orang-orang Tiongkok dan ahli Feng Shui, hujan merupakan simbol keberuntungan. Intensitas hujan dipakai sebagai parameter keberuntungan. Hujan menjadi hal yang ditunggu-tunggu saat hari Imlek. Itu dia tadi beberapa kebiasaan serta mitos yang masih dilakukan hingga saat ini. Meskipun keadaan yang serba terbatas untuk saling berkunjung dan merayakan tahun baru Imlek bersama keluarga dan kerabat, namun kebiasaan-kebiasaan tadi masih dapat dilakukan agar perayaan tahun baru Imlek masih terasa seperti biasa. Mari kita tetap waspada serta patuhi protokol kesehatan. Selamat tahun baru Imlek, gongsi pacai!